Abako nareo fa artiste fa malaza. Fa malaza, attention, kapitira nataoko. Tsy amina maraiky magnano volagna tsy marigny, kapitira fa aminaka ato. Tsisy ka content pirategna zegny. Kapitira fa aminaka ato. Fa message avy aminaka. Coucou, akory manao, on peut parler. Atsika mety mikoragna amin'ny Snap, atsika mety mikoragna amin'ny WhatsApp. Koragna nino matsika amin'ny WhatsApp anao misy vady. Vadinao koa olo mba anao olo artiste. Antegna olo maefa anareo misy hafitra anaka zao. Mialatsigny za fa mety tsy ho tianareo koragna anaka ty fa izy ty tsy maintsy ataoko. Hitanareo. Zay hitanareo io karaha ataoko edy za personnellement tsy mosary manambady artiste. Asazonareo koragna. Za tsy mosary manambady artiste. Abako za tsy mosary miaraka amin'ny artiste. Fa misy zegny raha hitako ndraikindraiky mandalo anareo karaha ty test olo ndraiky fahitako anareo ty. Aviany za mivolagna io misy preuve ary misy dikany. Za tsy mivolavolagna fahatany. Za tsy mivolavolagna fahatany amin'ny réseaux sociaux ty. Na to za mivolagna za misy preuve. Anareo artiste. Anareo fa misy vady. Ino koa mandefasagna message amin'ny olo karaha ataoko zio ty pourquoi faire. Anareo mandi test. Andi test est-ce que mieny olo ty ma? Information nani momba izy. Est-ce que mieny zama numéro nani ty? Karakory loatra magnatin'ny jerinareo ty karakory. Karakory. Za mivolagna anaka personnellement parce que za zegny naviany message ty. Za tsy mosary miaraka amin'ny artiste revako aby. Io sambola amin'ny raha digniny. Ya, tsy mora manambady artiste zegny. Naka fa catégorie za tsy possible. Parce que za tolo be farahy. Ya, za be farahy. Za tsy mavady artiste. Aranareo aminao artiste fa manambady tany amin'ny réseaux sociaux ty, bisous matin midi et soir ndraiky vadinareo. Anareo mbola se permettre mandefa message amin'olo, ameza numéro nao, ameza zegny hoenao, ameza snapnao, ameza whatsappnao, ameza zegny hoenao. Anareo koa ty andeha test olo, mandiana amin'ny test olo sahaza. Fa tsy karaha ataoko ty andeha testenareo amin'ny raha karaha zegny. Anareo jiaby raha fafafazako eto, anareo artiste, ho an'izay magnano izy, magnamboara saigny, abako magnajategna koa fa misy vady. Anareo kun misy vady zay ty ndraikindraiky mielagna amin'ny masonay, anareo amin'ny réseaux sociaux ato, ndraiky vadinareo love to love. Ya, anareo tsy tokony mandeha magnano test olo. Ino ma test? De toute façon anareo na mitest na tsy mitest, za tsy mila miaraka amin'ny artiste. Za tsisy problème ndraiky anareo. Mais je peux pas. Je peux pas. Parce que za olo be farahy. Tanareo fankamarozana artiste mandeha misoma, viavy jiaby mitilitiliny amindreo ry, agnabony scène ry, igny raha tsy efako. Fa message avy aminaka, coucou, akory manao, on peut parler, atsika mety mikoragna amin'ny Snap, atsika mety mikoragna amin'ny WhatsApp. Koragna nino matsika amin'ny WhatsApp anao misy vady. Vadinao koa olo mba anao olo artiste, antegna olo maefa anareo misy vady. Soit vadinareo magnirika anareo mandeha mitest olo karaha io. Est-ce que vadinareo magnirika anareo mandova indao testé tsaka viavy tian'olo araigna amin'ny réseaux sociaux io, tsao izy accepté hiaraka aminao. Za tsy azonareo mipiège karaha zegny. Tsao andeha test eto le raha. Amboara saigny fa za tsy miaraka amin'ny artiste. Ya, za tsy mivolagna za farany tsara fa za tsy mosary miaraka amin'ny artiste. Parce que miaraka amin'ny artiste tsy mora. Viavy izy ty mandeha mampisoma ry, viavy aby igny mitilitiliny amindreo ry, hanao igny mahady manonga areti-ponao ndraiky jalousinao. Magnaja tegna fa anareo tsy tsaiky. Anareo tsy tsaiky. Magnaja tegna fa za tolo be farahy. Abako anareo fa artiste fa malaza. Fa malaza, attention, kapitira nataoko. Tsy amina maraiky magnano volagna tsy marigny, kapitira fa aminaka ato. Tsisy ka content pirategna zegny. Kapitira fa aminaka ato. Anareo magnano olo sary verijery. Anareo artiste fa misy vady ary anareo sanandra zay mahita vidéo nareo ndraiky vadinareo oh mon bébé, oh mon amour, oh zegny hoe. Avy koa amin'izay, coucou.
atsika afaka mikoragna amin'ny Snap, afaka mikoragna amin'ny WhatsApp, da meza numéro naka tsy amioko. Ikoragna nino? Atsika tsy andeha koragna loky, atsika tsy andeha koragna lapoaly, atsika tsy andeha koragna loko. Magnaja tegna, aja vadinareo. Ya, fotony vadinareo fa présentenareo amin'ny réseaux sociaux io en tant que nareo artiste, aja vadinareo. Izy koa ndraiky vadinareo mandeha mitest olo io. Mitady problème hafa koa izy zegny, mitady areti-po hafa koa izy zegny. Fa za ndraiky tsy azo amin'ny test karaha igny. Tegna tsy azo amin'ny test karaha igny, za désolé, azafady za hina fo fa lera mandeha. Ke karakara zegny koragna. Est-ce que mazava aminareo koragna? Anareo tsy mahita za mbara anareo fa za doko viavy mitilitilina amin'ny lehilahy jiaby araka donia ty. Anareo ma mihevitra za ty maviavy mitilitilina tsy lehilahy ka fa tsy tiako amin'ny fonaka tsy iarako. Tonga de zay. Aby koa za tsy mizaka hoe lehilahy mila misy vola, lehilahy mila patron, lehilahy mila milliardaire, za tsy karaha zegny. Lehilahy koa tiako, na misy vola na tsisy vola izy iarako. Fotony fonaka mikomandy. Za tsy raha mahay magnano hypocrite agnatin'ny relation ke iarako olo ty fotony misy moyen. Iarako za tsy mizaka classe sociale zegny. Tsy midika anao jo artiste andeha anjeky nzaka za hoandry ndraiky anao. Tsy midika anao jo artiste malaza ke za iaraka aminao. Jamais de la vie. Ya. Za tokony mba haiko folo tiako iaragna ndraiky tsy tiako iaragna. Karaha ataon'olo magnano militaire abo tsy vitako. Parce que za olo be faray, vadiko lavitra za tsy hitako agnatin'ny fanjava raiky fanjava roa, ino varany za manambady. Tsy vitako. Mba mivoly anareo aminano, anareo amin'olo fa manambady. Anareo artiste, vadinareo hainay agnatin'ny réseaux sociaux ty. Anareo tsy magnisy fotony vady. Mba asia respect. Atsika mety mikoragna. Ameza numéro naka tsy amiako. Numéro naka io tsy amiako. Numéro naka tsy mandeha partout. Anao ndraiky vide produit aminaka. Iya, numéro naka miako anao vide produit. Fotony za mandafo. Da mandafo soin cheveux. Fa anao olo manambady anareo magnaja tegna anareo artiste io. Magnaja tegna anareo. Voalohany vidéo naka ty fa fagnondroeny ty anareo mahita za tsara bekina anareo. Ko ndraiky tenareo abokako capture anareo abokako amin'ny capture. Izo tsy viavy jiaby andindifasinareo message amin'ny réseaux sociaux io ke mangororo aminareo. Hoe ke ty hoandro aminareo, ty iaraka aminareo, za ty tsy mitady laza. Fotony baka misy viavy jo mety mandiniky fa za miaraka amin'ny artiste ty, za manjary malaza. Za tsy mijery laza zegny. DJ Donald, navanao mikotrana za. Otriny ma produit 800 000, 850 000 FMG, 40 €. Atsika drako mirana. Ben oui, za tsy tafiaraka amin'olo koa tsy tiako amin'ny fonaka. Zegny aviany za tsy tafagnano relation par intérêt zegny. Zegny aviany za tsy tafiaraka amin'olo par intérêt parce que za zegny tiako miaraka amin'olo amin'ny fonaka. Parce que nanino, za tsy tiako mitseka agnatin'ny fitiavana. Za zo koa miaraka amin'olo, i tsy tiako amin'ny fo fa za mizaha intérêt. Izy ka izy andeha hoandra aminaka, fonaka mitseky tsy vitako. Zegny tsy agnanaovako zo. Io sambola amin'ny raha vitany. Zegny aviany za tsy mavita magnano actrice. Là ialano DJ Donald. Non mais za zegny s'adresser sérieux koragna naka zegny. Message nava aminaka ty za magaga. Magaga za le message nefa olo ty karaha olo misy vady, iro olo sambo malaza, ino problème karaha ty nino? Mitady andeha mpiady za ndraiky vadinareo. Abako za managnitra anareo tompimbady aby ty. Anareo vadin'artiste aby. Kaza mandeha mantoratoraka mandefa message aminaka ty amina maray tsao nahita message anareo foifoy téléphone ke nandefa message amin'ny Mayala. Tsao ke magnano ke ya Mayala anao nidiky nandeha nenena. Io za mikopoko trambonareo. Io za mikopoko trambonareo. Parce que si za minene mandefa message amin'ny vadinareo artiste agny. Vadinareo artiste minene mandeha amin'ny compte naka. Mazava zegny. Arkiny nataoko capture. Parce que lehilahy koa baka rô malaky mamafa rô amin'ny téléphone rô ay. Fa nefa capture. Tsao amina maray. Fais attention de. Fais attention. Hoaniko kendiky makambanaka tsy maintsy mandeha.
comme ça, pardonnez-moi. Ça veut dire à nous là, et au même réseaux sociaux, à tout. Bisous, bisous, love to love. Oh, Anthony Bamzamani. Batsara va denga tia, batsara couple tia, one thing. Batsara ndek fanya eva tia, no ko fandenga dunga duza ko no nyana tsikari ko yaro tsikanya. En tout cas, merci qu'on ait des compliments, merci. Qu'on ait des droits tsikanya, miaro tsikanya. Fais attention, DJ Donald, fais attention. Voilà. Ke karkarazin kurangana ka haftana kande mnaru azafadi izuti vya vijabu mongoro wote azulaza yarkam na artist zin azafada mnaru hatsima vita haba komdem na marenga rantenga ndetu ajub kuna ronga tin luzao ande jub kuna ronga tin luzao oh mayala ko inge mayala nefa mayala tisra natoni azafade anaro artisti anaro famanambadi mangala kwen midina to naro na nambadi dikazeni ulvadinaro yutienaro eske mazava abako za baka karatok za fa maefa za tsimyar kam artiste parce que za ul befara chefa ku vi vado ko mandem so mariam concert via vavy mitolongizo miorkuis tsy mahevita mitilitily mawitra aminano tsy efako tronongako amin'ny estrade ary latsaka la guerre tsy vitako za fa haiko olo sazaza donc aleo sambo mifagnajatsika jiaby revako aby tro amina maraiky oh mayala fa navita capture mety fanifafany lelelahy za amy telefone nanagny fa aminakato izy vita capture donc fais attention on peut parler atsika koragna amy snap atsika ino koragna andeha atao atsika ty anao olo manambady hoe ino pourquoi faire ikoragna nino le bouton anao tsy andeha ikoragna bouton aminaka ikoragna nino mba izy ty aby koa volagna namaliako izy baka tsiobiny oui bako misy namako ato courant-ndraha zegny ya misy namako courant-ndraha zegny ato fa nivolako avolako misy raha karaha ataova capture tro amina maraiky magnano mandevogna fa mayala tsisy fotoagna za lay tsisy fotoagna abako za tsy mitady laza zegny maro baka viavy hoe tiako za hiaraka amin'ny artiste ry za mahazo laza za tsy mitady laza ya io koa maza mahay mira fa hainao fikoragna koa fa tegna raha hafa karaha olo andeha test olo eto testinareo tsy passe eto tsao nareo io mitest tsy hay nazova mbady mitest nareo testinareo tsy passe aminaka za ty tsy miaraka amin'olo tsy tiako na olo misy vola na olo karakôry anao na milliardaire anao fonaka koa tsy agnatin'ny fitiavagna atsika za tsy tafiaraka aminao zegny toetrinaka ty zegny aviany maro olo mitsiko za io hoe viavy tsara karaha io tokony manambady olo misy vola nefa ndraiky izy magnegna olo tsisy raha magnegna olo misy vola nareo takajo maro aminareo manambady olo misy vola nefa fiainana anareo agny anareo misofra tan anareo mitomagny isanandra parce que olo iny tsy tianareo fa anareo mankatia olo hafa ambadika any moi je peux pas souffrir comme ça voilà io sambo anareo zay volako aminareo l'apparence peut être trompeuse tsao nareo mahita olo karaha io ke misora viavy tia vola misora viavy tia lehilahy misy raha ahitanareo io laha tsy mavita mipimaso amy vola zegny na lehilahy misy karakory izy koa fonaka agnato tout va bien fa fonaka izy ke za andeha tosy za mitseka tan farany za mahia azafady ry tompoko tsy marigny aminaka io sambola amy choix-nazy sambola amy raha tiany atsika viavy jiaby io sambo amin'ny objectif-nany trop ambitieuse magnegna za mila manambady ministre za mila manambady zegny hoe za mila manambady izy koa olo fa mavita magnaja za zay miaraka mitady miaraka mantretraiky za fa tout va bien
Fandehana za mila olo milliardaire, mila millionnaire. Anao amindray agnatin'ny tokantrano anao misofra. Tsy maro raha manky aminao, anao tsy ampy fitiavana, anao tsy ampy zegny hoe anao mitseky fôtony olo igny tsy tianao. Izy ka zandeha ioroko anao mitseky. Tsy efako riavako aby. Mazoto fo ndraiky anareo magnegna zay fa za tsy mavita. Tiady ho za afaka karaha tiady za koa DJ Donald, navanao mikotrana za. Le karakara zegny riavako aby afatra anaka koragnanaka zay vraiment mbola ampanajagna. Misy ajero anareo. Vadinareo asia hajany. Anareo artisty. Kaza mandroboka réputation anareo n'importe quoi comme ça. Aza mandroboka vadiananareo bêtise. Zegny raha eko. Ya. Nareo mbe amina mariankatraky. Avy koa zigny nefa vora hita tsy normaly. Anareo za kajo am toetry. Azafady izy tsy viavy jiaby am réseaux sociaux nde gnanaovanareo geste spotchnique rareo io. Anareo na zatovo karaha gâteau, anareo na zatovo karaha zegny hoe fonaka koa tsy tetry fo izo fitiavana tsy zavagna misora. Izo fitiavana io tsy boka misora zegny fa boka raha agnatin'ny fo. Io boka am connexion fontegna. Tiantegna olo igny soranany na karakory izy koa tiantegna formanany izy na musclé na tsy musclé izy na karakory izy koa izy tiako fo. Fatsa anareo avy mandefa message. Zegny hoe on peut parler am Snap, WhatsApp zegny hoe nagnino? Nefa zava kwa izy ty maolo ty. Nagnino midriky am raha karaha ty? Anareo artiste ne? Jingia olo mety tiana antany hafa fa tsy za fa navy nagnambarinareo ty za tsy ty mavita miaraka amin'ny artiste. Io soanaka tompiny. Zegny soanaka tompiny parce que za olo be farahy. Zeny problème nareo ndraikindraiky anareo tiaraka amin'olo par exemple olo igny zegny coach sportif par exemple anareo be farahy anareo olo be farahy anareo tia miaraka amin'ny lehilahy coach sportif igny izy mikoache viava re agnatin'ny sport anareo be farahy anareo tiaraka amin'olo hoe acteur na chanteur nefa ndraiky après fo anareo kalkalozina WC. Il faut des fois là il faut catégoriser maman. Zahava raha dignidigniny fontegna karaha ataoko be farahy et peut pas être avec un artiste ou acteur ou je sais pas quoi là-bas. Faïssa, t'inquiète pas ma chérie, ça va venir. Faïssa, t'inquiète pas. Mbola ho avy amitsika produit Mayala io de cheveux là, t'inquiète pas. Fa avy agny regninao fo. Bonjour maman Nimran, bonjour. Donc raha karakara zegny riavako aby. Vraiment raha mba digniny fontegna baka raha bentegna. Anao deja fa be farahy anao ndeha araka amin'olo artiste acteur zegny hoe izy ka viavy tologno vadinao io anao nerveux ndraiky antegna maty azona AVC crise cardiaque ho sodaka ipara. Tsy efa. Fahitako anareo karaha mandeha mitest olo anareo. Azao moa test-testenareo eto. Azovy. Tsisy olo andeha test-testenareo eto. Tsotsy anareo zay. Azao moa olo andeha test-testenareo io. Ambaraza koa n'olo zay tsomba vadi après est-ce que regninareo za nisy olo on peut faire ça. Arrêtez de m'appeler navanareo ndeha saboty raha naka ty misy olo nikaiky za teo réseau naka tapaka. Est-ce que za regninareo mes chérie za koa regninareo volagna regny fa misy olo nikaiky réseau tapaka Facebook on peut faire ça. Est-ce que za regninareo regninareo sa tsy regninareo m'écouteur koa baka za io. Za koa regninareo volagna regny edy. Est-ce que za regninareo misy olo nikaiky za tapaka réseau. Dak teziny tsy balibaly. Regny, merci Kadria. Que zegny koragny merci maman Imran, merci anareo jiaby. Misy olo nikaiky io fo rosta anka connexion ty. Za kajo.
Merci Alson Amina. Pour l'instant, voilà, désolé aminareo tsy afaka ambara zao vile izy fa mikapitira ato. Mikapitira. Tegna mampalahelo be le toetra. Aleo mifagnaja koa fa misy vady mifagnaja. Misy vady anao aja vadinao. Lerinareo misaraka koa anao mandeha magnano coucou tsy mahay vita partout. Io edy ataonareo après amindray vadinareo mivolagna fa viavy ivelona ary minehaneha aminareo. Nefa maro aminareo io anareo mihitsy minene amin'ny viavy antany. Bonjour Nathalie Bouire. Renanao ma belle, merci. Merci Mel Ravelo. Merci Shadia, merci Kadoya, merci Amina, merci. Tegna marina raha volaniko aminareo zegny. Après ndraiky ny problème aminazy vadinareo amin'izay tsy mangala ilana après ireo direct fa koko mandeha mitonta. Iambesako amin'ny virage za fa mivolagna lasitiky. Sambola amin'ny rano nisehany. Za koa ny fampiasagna io Za koa nampiasagna za io. Za ampiasagna. Te za mihina io. Dia misy salle de pause. Misy olona andefa message mivona aminaka anao niany tsao tara andao miasa nefa za fagnaty ato. Za tsy tara. Misy salle de pause, misy tany finanana. Izo. Misy tany finanana jiaby. Izy. Igny salle de repos ary mipetraka eto antegna mavita mihina. Merci nampatsiaro ndraiky, c'est gentil. Coucou Adidja. Karakara zegny. Pour l'instant, za mbala mi-avertir. Avertissement. Mifagnaja. Fa kapitira hato. Nareo maro te magnano zao prème le tegna fô voentsaentsa. Io ena andeha nila vadinay. Karaha ataoko pa. Tsy za ho hitanareo ndefa message amin'ny amindro artiste aby. Jamais de la vie. Pourquoi faire? Qu'est-ce que je vais écrire à un homme qui est déjà casé? Et en plus, c'est rare à tout le monde fait message. La plupart, où le monde fait message, c'était que pour draguer. Faire message, il les lave, on a supprimer que ça cadre. Ils ont bernaro fa le diable avant les réseaux sociaux. Tim ta douliaranga. Abko marom naro, tenga ratite comme naro lilanda kendek zo. Naro nyan baka hazuvulunga maitsa naro nyan. Ratenga tite comme naro, marom naro milantenga. Marom naro milantenga. Antegna koa fa mivolagna za tsy araka aminao anareo magnano meloko magnano alaelo mpora le tsy jireko zegny za mazovy ke za nde forcegna iaraka aminao maro aminareo koa fa nivolagna tegna za tsy possible anareo magnano meloko ino ma problème lay viavy tsaraiky viavy zato sambolo miaraka amin'ny raha tiany anareo misy mangangoko za mijery anao mangangoko anao mamamelogno za anao mamampina za anao mampisikigny za anao magnefa forfait-naka verijery mata anareo ty hoan'izay magnano izy volaniko zegny hoan'izay magnano izy parce que raha zegny hitako amin'ny page-naka ao misy olo mandeha manjengy za mivolagna anao tsy possible ireo mitondra angoko ino mampitondra angoko anareo ny anao mamamelogno za ka za mavadinao est-ce que c'est forcé za koa tsy araka aminao faut point la ligne et puis basta. Comme message manjenga antegna agnatin'ny réseaux sociaux ty ata zato ireo amin'io miaraka mandefa message aminao coucou bébé anao baka ia maza coucou bébé coucou mon chéri coucou vadiko coucou zegny hoe tsisy qu'est-ce qu'il y a ro tsy sasaloha navisa raiky za volaniko tamany fadiana kaiky za bébé zegny za tsy miaraka aminao volaniko fa fadiana ko janao bloqué ko anao ty misy ninao ni bloqué ko parce que tsy basy nanareo tsy magnaja tegna mbala tsy tenareo koa nareo anariny mitseka antegna agnatin'ny réseaux sociaux ty maro agny viavy mety draguer nareo anareo mila mandefa message atan mifo marandray fa coucou bébé mita anao tiako anao zegny hoe anareo mino problème nareo zao zegny raha tsy matoko aminareo lehilahy agnatin'ny réseaux sociaux ty surtout anareo gasy manjengy za volako ze presque anareo gasy baka misy africain fa tsy maro anareo volagna anao io tiako atsika nefa anareo amin'io tsy mahay toetrinaka
toetrinaka tsy anareo fa mila miaraka aminaka fa misy projet d'avenir fa magnano raha jiaby sota nefa anareo tsy mahay zovy za tsy anareo iny karakteranaka est-ce que hodigninareo manambady za hodigninareo double dose naka hodigninareo hodigninareo amberandreo mamaso zay mbaka zo azafady za koa miaraka amin'olo za koa miaraka amin'olo za magnamia cadeau liarako zegny aminaka tsy magnefa olo anao magnano petit plaisir miaraka amin'olo iaranao mandeha mina restaurant mandeha miboaboaka soirée zegny aminaka tsy magnefa olo fa za tsy possible ary anao tiako atsika ifanambady zegny hoe anareo mo tsy mahay zovy za tsy anareo karakory toetrinaka digninareo sa tsy hodigninareo anareo fa manjenga ta lera antegna mivolagna tsy possible anareo magnano montrogno amin'olo magnano angoko izy ma obligé draguenareo zay iaraka aminareo parce que maro aminareo manjenga za io baka anareo zegny amin'ny profilinareo zatovo amberinareo fa za mosariny zatovinareo io amberinareo fa za mosariny zatovinareo anareo magnano poprofy za ty tsy mosary ya io tsy forcé abako anareo volaza fa tsy olo jiaby amin'ny réseaux sociaux ke olo fa hitandreo antegna drako amin'ny live mbola mipody mikaiky non ça m'énerve là vraiment là ça m'énerve mipody mikaiky fa hitandreo anao amin'ny live mipody mikaiky non tsy tapaka fa misy olo mikaiky za messenger fa 2 fois hitany tsara za jo mety hitandreo amin'ny live reo mbola mila mi-insiste lera za tsy amin'ny live tsisy olo mikaiky za maman on peut faire ça attendez un peu ajotso crevette naka za kajo reo amin'io maro tsy madigny double dose reo magnano mitady sary virjily za tsy te viavy be faray za tsy te viavy zegny hoe midoko amin'ny tany misy anareo antadiava viavy tsy mamara point barre fa tsy anareo za ty anao nefa tsy digninareo viavy mamara maro mivolagna za ty tsy mahavita viavy be faray midoko za tsy renforce anareo miara aminaka abako za tsy mosary fa anareo io za tsy mila viavy be faray za tsy mila viavy zegny hoe anareo trop égoïste ankamarozy-nareo lehilahy trop tia tegna fa io tsy malaka aminaka za tokony tsy miforce olo miaraka aminaka kofa nagnano nampianatro bogno safaty agny voilà baka aniran'ny mamaredy za na tsy sanao za velogno parce que tsy ino rivotro hoe iegna ko tsy agnatin'ny tragno nihavanao agny mazava aminareo zegny koa za tsy sanao za izy velogno fo voilà na tsy sanao za velogno tsy rivotro an-tragno nihavanao izy iegna ko isan'andro regninareo zegny alajany midira amin'ny fiadanana za ty andeha nanaovan'ny lehilahy geste spotchniky andeha nanaovandreo fa zay ty misy viavy ndraiky mety serigna aminareo mbadika voilà zandromaly efa ny bloqué lehilahy zay edy voalohany mandefa message bébé moi hitady rampy sarabady marigny ninao bely direct ny bloqué nao antegna ndraiky ny vadinareo ndray tsy micomprendre nagnino izy mikaiky anao be parce que reo tsy magnaja olo tout de suite bonjour bébé baisse ta boîte n'importe quoi bonjour bébé olo ka ianao bonjour bébé zay olo vadinao olo iantognanao voilà mba gnanaovanao raha bon appétit crevette ma chérie merci beaucoup belle bonjour bébé bonjour Jengwe za kun nahita message ny lehilahy artiste ty za lany fagna ino raha tadiavin'olo ty ino raha tadiavanao numéro naka misy nino tsy namiako tsy possible désolé parce que tsika olo mahita ro amin'ny réseaux sociaux ndraiky vadinao kalankala des fois anao mahita ro ndraiky vadindreo io nefa ambadika agny reo tsy rapare koa raha atao
Sambulum tandengan duane. Tuban na makia. Kazafu mampilaza. Ke karazin kuranga ri avakwabe. Mampilaza za. Yala jali. Ça croustille. Un peu de canon qui brûle, ça. Voilà. Te kuranga tia. Merci, merci. Is Blanctonien azadina kuranga tskalan mikaski asa. Am tanana avak stage ato me recrute, resaka bâtiment, ménage. Donc, zay n'olo misy m'intéressé, arrivant kuranga ty aligna agny, za tsy mivolagna jeudi fa mety à partir de 20h agny na 20h30 atsika mikoragna. Zegny. Nareo koa mipetraka milozy, Colmar, aux alentours, tsy mijaly nareo mahita asa agnatin'ny bâtiment nareo, insertion contrat toujours de 2 ans. Reo zegny magnambe nareo contrat de 2 ans. Karaha zegny. La plupart une brutindreo ato za mahita amy bâtiment c'est presque 1008. 1008 comme ça, 1009. Euro zegny. 1900 euros. Merci pour le cœur. Mbesa za diaka nek tenda. Kajo mdole la verve jera ptiwe. Iro minyu problème ndo magnanti antegna. Le anniversaire antegna am réseaux sociaux ty hitany masondro be publiquement. Na petit cococo téléphone soi-disant ro mankatieno. Maman, anaro voit mankatieno même anniversaire on reçoit pas cadeau. Dégage de là. Ça fait quoi? Minimum anomba boka ku geste spochnik hely za hoe intéressé aminany na anniversaire antegna hitandreo mieligna reo magnano pouce bleu reo magnano misouetanao bon anniversaire na petit yala jalo midira amy fiadana. Chacun même là. On n'a qu'à se respecter ici. Oui, intéressant, zengzou vraiment. En plus, za zeng direct magnamia CV nareo zeng amin'ny olo recrute zeng. Direct zeng amin'ny viavy recrute ameko CV nareo. Parce que zeng tegna miady koragna be de nivolagny taminaka anao koa mahita olo CV ndreo passé comme priorité. Ke hoanina antegna mba hoe antegna fa zo mitady asa sarotro, tsy nareo agny misy viavy mitady dans les ménages, nareo mitouche RSA, nareo nino ty chômeur longue durée. Arriva agny tegna fagnazavagna bebe kokoa zegny arriva agny fa za ty olo miloza ty. Voilà, coucou, ça va toi mon frère, on dit quoi là-bas? Ça va? Alhamdulillah, shukra. Tu es gentil, un homme Zara Karazeng, que Dieu te bénisse, ma chérie. Ma chérie, c'est normal, ça c'est, quoi, mtadiasa zo sartu. En plus, metmaro, je me toucherai ça, timaefa, famille existe, je utilise un dossier d'inclusion, c'est un pôle emploi. Rajab, c'est un comme naro alien. Qu'est-ce que c'est le dossier d'inclusion? Dossier d'inclusion, c'est un vitanaro, c'est s'intégrer, c'est un espace d'insertion professionnelle. Rajab, c'est comme naro, comme ça, comment vous pouvez le faire. Après, CV naro, les fanaro, direct à Mioquizi, en candidature, naro, passe une priorité. Voilà, karaton viave, zeng, en ménage, c'est de 6h à 20h, zeng, rando miasa. Ça veut dire, si on a 6h jusqu'à, toujours 4 heures par jour, en fait. Voilà, nous avons 4 heures par jour, zeng, à ménage. En bâtiment, zeng, je crois que c'est 35 heures. La karkara, zeng. Donc, arrivant, c'est intéressant. Riava quoi ben, kuranga namanga, beaucoup de publications, il m'engambara, namanga n'Alsace, na, bon, no, comme peut-être Strasbourg, c'est pas trop avantageux, mandem sa ziskati, non possible, maïta, quand mis insertion, zeng, à Strasbourg, enfin, les fonds, avitanaro, midjkam insertion, zeng, bois avec comme naro, ce soir. Voilà, jusqu'aux naro, fa marik dicte zaye, tu milouz, Colmar, je sais pas, marik dicte midzal, maïta, sa nefano, RSA, que ce soit une femme, que ce soit un homme. Voilà, non, midzal, maïta, sa no RSA, no chômage longue durée, amni allocation l'ASS spécifique. Voilà.
Zati arakarazi. E Alphonse, zati arakarazenga Alphonse. Izy volagninao aseva mividy bienao aller retour ro sady magnefa hôtely, iro mandeha agny mijery anao ahitandreo izy. Zati arakarazi. Tegna zegny iro vraiment misy kon'olo grave amy dunia ty ne. Iro vraiment ro grave. Vraiment ze ro grave. Aya kama io. Navy nisy viavy tamy réseaux sociaux to. nagnano vidéo parce que misy lehilahy nandiangisy tamy lalagna. Volan'ny lehilahy, je t'aime beaucoup. Volan'ny ka ty, moi j'ai plein de factures à la maison, il faut payer. Lehilahy ty nahitsy. Intsy ombondreo. J'ai plein de navy nisy lehilahy zao nandiangy za tamy salle de sport. Hitanareo amy salle de sport io, zegny tegna raha hitako makamo agnatin'izy io. La plupart ny lehilahy mandeha c'est que pour draguer. Maromaro koa viavy mandeha juste ro mandeha magnano flirtindreo mitady lehilahy koa. Hitanao fihetsikindreo ndraikindraiky ro tsy magnano sport ro na avao ro mipetraka anao na avao anao mahevoko ro mipetraka fo ils se regardent comme ça. Maman, est-ce que même salle de sport est devenue même lieu de rencontre? Navy nisy lehilahy nagnantony za zegny mamaka, ça va anao ty ozy fa ela anao tato za volagno safa refindefiny za tato. Ah, ça va, za boka koa magnano sport écouteur amy sofiny za, je veux rien savoir. Izy navy igny nadosiko écouteur. Oui, volaniko bonjour, izy. Ah oui, qu'est-ce qu'il y a? Je peux vous aider? Non, je voulais juste savoir qu'est-ce que tu fais. Volaniko tamane, j'ai 10 enfants, pardon. Za misy 6, volaniko tamane za misy zanaka folo. Maman, le monsieur a quitté là. Volaniko tamane, j'ai 10 enfants. Là où tu me vois comme ça là. Le monsieur il a dit, ah bon? Je dis oui, 10 enfants. Le là, dès qu'il y a le temps qu'il l'os. Pardonnez-moi, il faut mentir comme ça, il va vous laisser tranquille. On peut faire ça maintenant. Embêter les gens comme ça. Donc, là, j'ai 10 enfants. Et t'en as un avenir, c'est la zone, t'as messenger à ta. T'es qu'on a eu l'info. Zama vous caractère. Non, comment vous caractère, naka, kazama defa message am naka. Ou comme balan defa message am no, zembala chima vous caractère, no, is dikaze. T'es qu'on a eu l'info. Zama vous ono, kazama defa message, no, comment vous aime, comment rende draguer, no, za. Tu as peur de moi et puis tu me dragues, pourquoi? Non, avec zemi lefa. Parce que izy mbola jeune hitanao maro koa ny lehilahy manjingy za aminay aty mbola jeune ro mihevitry ro mizaha sora koa za zegny soranakahy zegny mbola tsy haiko hoe dinigna 40 ans zegny maro mivolagna zegny aminakahy na ro antany misy za ato lany fagna nefa zegny mberandreo fa za mbola jeune ro magnantony za karaha igny kabaro za navy niboaka ndraiky talagn'olonakahy quelque part navy nisy lehilahy zay nanjengy zanako zanika igny avisy fa amboara amy raha vavinao edy za avisy taminakahy nefa zo zanako talagn'olonakahy mberany raha vavy volaniko taminany c'est pas ma sœur c'est ma fille et puis trace même ta route là y a quoi toi-même tu es là en train de faire gaou toi tu veux ma fille comme ça on peut faire ça grave comme nareo dunia ty ke tegna koragnanakahy to hafitra andeha aminareo artisty magnajà tegna fa tsika ty samby fa tsy tsaiky zegny tsy viavy jiaby hitanareo io ka ty araka amin'olo malaza zegny maro baka viavy hoe za iaraka amin'olo malaza karegny amina marefa io e koa miaraka navy niaraka amin'olo za tsy mila prestige karaha zegny donc on detesteste hitanareo lany lera nareo ialaha nareo amin'io hitany amy réseaux sociaux bisou ndraiky vadinareo nefa ndraiky ambadika agny koa coucou amezay numéronao amy snap amy whatsapp amy zegny hoe tsy olo mifotolo lagely tsy olo mifotolo lagely naresaka fo matsikonakahy za kajo
maro koa raha hita ty e. Za tsy tiako baka amin'amaray hoe ia Maiala igny nandeha eny anjengy vadiko. Anareo mangala ondraha anareo. Anareo tompibady mangala ondraha. Mangala mandiniky eny eske viavy araka fizavanareo za zao ty. Za inena eny defa message amin'ny vadinareo en premier. Ça va pas ou quoi? Ça va pas ou quoi? Jamais de la vie. Ma problème aminany io ka tellement nareo lova amin'ny vadinareo na vadinareo no nandeha ninenena anze ni contact viavy igny en premier anareo tsy raha magniky zay ataonareo fa anareo antegna fony midragy iny baka tsy miady aminaka attends non je me laisse pas faire avec ça hein. Je suis désolée hein. Je me laisse pas faire mesa pizako nareo hely tany misy za ato misy Une micro-ondes, ari micro-ondes, mets manana voilà, mon manger, il est là, voilà. Et tranquille, mis canapé, tu te relaxes, voilà. Tu manges tranquillement, tranquille, voilà. Karkarazing. Kabaro, chef, quoi? Anaro live ti. Za kofa 13h50 de volanga na rom na kafa 14h za me reprendre. Za me live buka tsy mizalera. Kofa 13h50 volanga na rom na casa fat fa joti 13h25. Pareil, oui. On entend rien, tu te chauffes là, ça t'évite. Non, ça va. Tu as un petit fa papando. Voilà. Ndek mba matsara no misy babany zany ka mety tavandregna. Misy babany zany ka babakoto amin'ny dunia ty. Misy babany zany kan'olo tsisy raha ilaigna izy. Izy navy izy nipetraka izy nagnano asanany atanao navesatra après tsisy raha ilaigna izy. Fa koa babany zanako io, babany mayandraka ideny za tsy mipoera. Mba mety tavandregna. Hen fa za koa zegny za fara be marigny hoe tsisy moyen d'organisation hen fa za izy toujours tsy magnino aloha no za magnatriky rô nino antegna tranquille. Misy babany zany ka nagnova couchine zany kandro tsy vitandro n'importe quoi. Et c'est même pas pourquoi vous avez fait enfant là. Même nagnova couchine zany kandro tsy vitandro. Za ka todzi la karentsy ra problème ro ra dressé kumari le ra ti andeta zany kandro le ra fa bébé mle mon enfant c'est là moi je te dresse. Ben oui baban zany ka babakout za kaju. Ismaël Vitry, jolis cheveux. Ismaël Vitry, merci. Voilà, pour avoir la gamme de soins de cheveux que j'utilise, pour avoir ces beaux cheveux, voilà, il faut me contacter en MP. Hein. Voilà, je vends les kits complètes de la marque Rosebay. Voilà, 40 €. Hein, voilà. Donc, n'hésitez pas à me contacter si vous voulez hein, avoir toujours les cheveux pas secs. Toujours, voilà, vous connaissez hein, mes chères clientes. Voilà, Naroufa Mae. Marom Naro, niveau là, oui, c'est des bons produits. Voilà, c'est pas des produits à bracadaboué. Donc, on se connaît ici. Merci Obriola pour les cœurs. Merci beaucoup. Merci. Voilà. Ole kanaro mandem midkem pemnulu, anaro artiste midkem pemnulu, mandem drague, midiram nempem vid produit naka. Karenga lafnaro hein, soit va menaro vadnaro, peu importe. Itanaro mnakai, zo. Zeng fo fangalako izy. Itanaro, izy ko misy olo mikontakta antegna aminaka mandiniky, izy ko jo misy lehilahy mikontakta za izy na artiste, izy na acteur, izy na karakory. Izy ko izy misy raha tegna important raha tiany koa mikasiky asa zegny na collaboration. Alhamdulillah, chouk pardon.
na asa na collaboration zen kota davina aminaka itsy miamby mitady numéro naka privé zegny zany nday koragna ziny direct manoratra amin'ny amin'ny tany contacteny za voalohany igny agny izy manoratra izy efa ny sanany ameza numéro nao nefa rô tsy magnambara pourquoi faire ary pour parler de quoi anarô misy vady parler de quoi anarô amin'ny réseaux sociaux tous zay mizanarô magnano karigny maman les couples là c'est beau de non on est là comme ça on regarde les couples là c'est beau oh machallah oh. Et puis c'est vous qui vient encore m'aider les gens. Respectez vos femmes hein. Vous les artistes garçons là respectez vos femmes abko tsy zay viavy gasy jiaby hitanarô andafo ke mila hiaraka amin'ny artiste zegny déjà faut même pas comparaison hiaraka pourquoi faire ay gake nek tenda karaha zay koragna ke arivagna atsika mikoragna resaka asa hoen'izay mitady asa falifaritry misy aminay aty donc voilà azaveko aminarô raha jiaby izy koa anarô intéressé CV narô lefanarô mbo omeko anarô adresse mail naka avitanarô mandefa izy amin'ny mail naka de imprimeko indesiko amindrô aty de toute façon za ndraiky olo mirecrute fa ni échanger numéro donc tegna hoe milamigny be le koragny igny ndraiky mba isoragna Zagnahary donc du coup arrivant za magnazava anarô amin'ny tsy piriany détail par détail. Salut, t'es pas rentré toi? Si, t'es rentré? Ah ok. Bon appétit. Merci. Tu es quoi la carette? Anita Noam. Ben oui ma chérie hein. Vous êtes chez le diable. Misy olo mahita antegna misôra io misôra viavy tia olo misy raha misôra viavy tia olo malaza pardon misy collègue nandalo to hitanarô hein ameko exemple raiky anarô ndesanarô mandiniky hitanarô ny tany misy zato antany nanaovako stage d'immersion nakaty directeur andro ato directeur andro ato chef andro ato tompony entreprise ty mahita za tsy tafipetraka za tsy tetra mahita za tsy tafipetraka matoe laty za tsy tetra ivefe quoi tsy mipoera fa c'est la vérité collègue jiaby mikotrana za iny tsy arahanao aminany io comme ça anao chefinay ato iny tsy arahanao aminany io karaha igny anao chefinay ato maman si mon cœur quand je vois le monsieur mon cœur il fait pas boum boum là je vais faire quoi avec ça hein ko fonaka mahita olo fonaka tsy mibombo afa boka fonaka ko nahita matoe lahy direct fa boum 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 hoe misy raha miattiré za mba haiko fonaka n'a même pas fait boum boum matoe lahy iska mahita za avy eto marandraigny hein masonany mbelka tsy tafipetraka collègue jiaby fa mikotrana za ataondreo fa oh madame directeur ro raha masaky za koa madame directeur ro tompony entreprise ty izy tsy maintsy ato isanandra izy misy bureau nany izy ko misy raha ilaigna izy antegna magnantony izy eto masonany mizaza mbelka na raha volagny fa tsy hainy za limaly tsy navy taty parce que za anako mbola tsy salama nente exemple ameko anarô zay magnambarinarô fa za ko olo viavika hoe ty magnegna vola fa tsisy fitiavana za mety mba fa hainarô raha jiaby za limaly tsy navy teo fôtony zanako mbola tsy salama izy direct fa nagnotany collègue nakato ay matsaky viavy igny misy monsieur pourquoi faire izy tsy nafa zana tsy salama d'accord izy niany marandragny izy niaraka navy za fa tany bureau to izy niaraka nipelaka za da za tafimoe za tafitokiky mais il est âgé je pense 62 ans za ko tu dis 62 ou 63 63 comme ça je crois. Ils n'est que gentil, ils fait avec tout le monde quoi.
Des fois, ils te demandent bonjour, zéro m'en paye un examen. Notre directeur, c'est Mbassana, de nous bonjour, bonjour, car la fois fit bonjour, c'est ça qui m'énerve.